Komisáriu Jerál Henrique da Costa rekoñese membru polísia balu sosa rasik uniforme PNTL. Membru polísia sira balun preokupa tanba uniforme ne'ebé sira uza durante ne'e balun la merese atu utiliza tanba la di'ak ona. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa rekoñese problema ne'e akontese tanba orsamentu ba Komandu PNTL limitadu. Uniforme ita hetan husi governu, só ke iha 2025 ho limitasaun orsamentu, entaun ita la suku uniforme ba iha ita-nian membru sira. Nune'e mós 2024 la suku uniforme. Ida-ne'e ita la kondisaun reál mak ida-ne'e. Ita hakarak atu iha duni uniforme kada tinan-tinan, mínimu tenke iha par ida ba ita-nia membru sira, mas tanba orsamentu ne'ebé maka limita, ita labele halo buat ida. Iha parte seluk, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, membru sira uza de'it uniforme ida hodi halo servisu. Ida de'it ita halo servisu, iha treinu, dala ruma bele naklees, tanba dala ruma ita duni suspeitu sira ka, ou ita halo patrullamentu ba fatin sira ne'ebé mak área dook, risku, dala ruma bele naklees. Entaun naklees, ita-nia membru sira ba tenke suku. Tenke kontribui mós ba suku para dala ruma para balu hanesan ita simu mai dala ruma hanesan boot uitoan, tenke ba hadi'a para pelumenus nia hatais ne'e tenke penampilan di'ak uitoan. Tuir informasaun husi membru polísia balu, uniforme PNTL ne'ebé sira uza daudaun ne'e simu iha tinan 2023, hodi uza halo servisu to'o ohin loron. João Carlos, GMN.